Ini yang pertama bang, saya ada panggilan bang di kebun kosong. Nah, nggak ada orangnya kali. Yang kedua bang, ada panggilan bang. Di mana? Di lubang buaya. Lah, cacing buaya lu. Yang ketiga bang, di mana lagi? Saya gagalin lagi bang, di Kali Deres. Lah, nganyut. Nah, iya, makanya saya gagalin semua ya, bang. Iya. Jadi gini bang, mohon maaf ini tengah hari-hari tuntet bikin berisik gebrang-gebreng di kampung abang. Lah iya. Iya. Saya mau nanya bang, bener di sini tempat hajatnya Neng Rahma katanya. Benar di sini nih. Benar bang. Kagak salah. Kagak. Kalau begitu bang. Kalau begitu aja. Lu tanyain dulu emaknya siapa, bapaknya siapa. Oh, boleh jelas. Tanyain dulu biar jelas emaknya siapa, bapaknya siapa. Emang ada berapa Neng Rahma di sini bang? Lah, Rahma tukang kue cucur ada. Rahma tukang cuci ada, tukang gado-gado ada. Lu tanyain dulu emaknya bapaknya dulu yang benar ya. Bang Sanan tukang gemblong ada nggak? Tukang gemblong. Lu tanya dulu dah biar benar emak bapaknya. Bang, katanya di sini Neng Rahma banyak bang namanya. Nih yang disebut biar nggak salah nih, bapaknya Neng Rahma namanya bapak siapa ya? Karsiman. Bapak Karsiman. Benar. Emaknya tanya, jangan salah emak. Emaknya juga. Lah, emaknya lain lah, kagak bisa. Ibunya ibu siapa? Ibu Kemaria. Nah, Ibu Kemaria. Kalau gitu cocok dah. Suaranya merdu banget pengantin baru ya. Kayak gini bang. Jarum besi diikat kawat, yang kuda harus kita ikat beri arman. Iya. Permisi bang, saya mau numpang lewat. Nganterin raja muda duduk di pelaminan. Nggak boleh sembarang duduk di pelaminan. Lu mau jawara nggak? Lu adepin dulu palang pintu gua. Oh, jangan ngadepin palang pintu. Lah emangnya? Bang, kasau dipaku-paku berkarat, perahu berlayar ketiup angin. Iya. Kalau amang itu abang punya syarat bang, jangan pakai besok bang, nih hari bang saya siangin bang. Ngomong sebakul disaji kagak sepiring. Kalau itu emang betul adepin lu punya pengiring. Abang mau lihat pengiring saya bang? Kaki. Ayo. Nih bang pengiring saya bang, buka dulu sendalnya. Mana lawannya? Nih, ya lawan. Nah, ayo, gerubutin. Ayo Ki, cepetan. Iya lawan situ. Ya, buka sendal biar nggak ribet. Ya, lawan nih, si gerubutin nih. Ayo. Coba dibuka. Bang Ami juga, ayo. Ayo Bang Ami. Ayo. Lawan. Ya, lawan. Ayo lawan Ki. Abah Ajo, siap. Nah. Bang Ami dulu, Bang Ami. Iya. Ki, mana Bang Jo? Itu, lawan apa Jo? Oh, berani. Good. Bang Ami. Kecil-kecil jadi terubutin jawaban saya ini. Siap. Ya. Kalah pagi. Gimana bang? Udah cuma segitu doang. Udah bang. Balik lah. Jagoan abang mana? Itu cuma buat pancingan aja. Oh begitu. Ayo. Nih. Udah ada tangannya, jangan banyak-banyak terjudulan. Emang ulangan umum lah. Ayo, itu. Lah. Bang, beset. Konsentrasi bang. Mana kakinya panjangnya gelong-gelong biasa makan. Gimana aja tong? Kagak ngomong curang. Kalah aja dah. Kalah aja dah. Ini tong, lu malu-maluin aja pakai kalah. Malu-maluin. Ngomong doang segakul. Mana lagi lah itu dia dirubuhin. Lah, gua mah persiapan gua banyak. Tuh. Rasain lo kalah lo, rasain lo kalah lo. Nah, lo punya lo kalah, punya gue ya. Ya, elah bang. Tadi kan jagoan abang kalah satu, jagoan saya kalah satu. Lah masih satu sama bang hitungannya. Lah, sekarang gini sini, nih ada lagi. Lah ini nih, terakhir dah gua kasih. Kalau lu bisa merebut tandang, lu sama rombongan boleh masuk dah. Suruh rebut tandang, dah. Cepet bang kalau dandang mah. Lah, bang, nyanggup kagak? Disuruh rebut dandang bang, sanggup nggak bang kira-kira? Ntar amplopnya saya tambahin bang. Amplopnya doang isi mah tetap. Bang. Ini harus pakai doa dong lah. Romannya sih keker juga. Ya, jangan orang. Lu ikutin doa gue dong ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Laka sungguh. Soalnya, buat gue dong ya. Udah bismillah aja dong. Ya. Naik perahu di banjir kanal, banyak ikan mujair yang pada mabok. Iya. Ini abang belum tahu nih jawara terkenal bang. Belum. Kalau habis buang air kagak pernah cebok. Jagoan kepet. Air kagak ada mau ngelawan sama dia. Nasi uduk aja, main-main jangan main muka dong, rewas aja dong. Nah, jadi mengsung begini kagak ganteng lagi deh. Enak, jawaban saya kayak Ariel berdua. Cuma lecek mukanya kan ya. Siapa yang lu? dia kalau udah ngikat sarung di ini bang, asal tahu aja bang. Lah bang, lapar. Kenceng lagi. Ini aspal nginjeknya pelan-pelan untuk ambil orang-orang yang sana dah. Kagak orang yang perlu. Ya. Ini bukannya kalah bang, ngalah kelamaan. Makan ketoprak taruh di rantang, habis makan minta jidor, sekali geprak jatuh telentang. Periksa jangan-jangan dia kondor. Sawan boleh deh bang. Begini bang, palang pintu udah dirubuhin bang. Dandang sebagai syarat orang Betawi biar Bang Moko sanggup nyari dapurnya, udah direbut bang. Iya.